Kenapa sih? Oh. Ya, potongan lelu. Oh, cara Yakult. Jawa cara Yakult. Eh, dan jago wali anak apa jelek? Yang ini masam. Pang sing paman makesiab, disubané kola medal, balap, elap, bagus, bagus kolané makesiab. Eh, Pak, ayan-ayan. Awak batu. Awak batu. Terus, terus, ya. Gedé Cupak. Welayang. Kasih deh. Au. Oh. Kawin, oh, sing nganggo pang bener ya, kawin. Mang, oh, bagus. Hei, yang lengkap, yang au ang. Komang Asmara Jaya. Oh, iya. Komang Asmara Jaya. Ya, tuh. Lir. Iya. Wah. Siap, Komandan. Bagus, bagus. Banyu tuh. Banyu. Nah, kon bagus, Pak. Bagus, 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 bagus. Kenit juga belum. Nih, Mang Emo, Mang Nyelem tuh. Aku mau main sih, oi. Weh. Mama, kasar gitu. Weh, weh. Eh, tapi lihat, lihat aja tuh. Mana dia, dia? Mau bilang nyelak mai, mai ya, Bro? Nyelak mai, mai ya, Bro? Oh. Masa nyelak mai kamu apa? Ah, si Komang, Bro, si Komang tuh. Sing. Mai ya, Bro? Oh, mai ya, Bro? Oh. Ini juga belum. Ini, lingis sama ya. Lingis. Mim, aduh. Apa tuh, Gendan? Oke. Di hadapan orang banyak, kan dados kena. Jorok, jorok, jorok. Pak, Pak, dia nak mau balik, kalau lampu, kita mau balik, kita mau balik. Iya, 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 semetone kari tegang. Tegang. Inggih. Tegang inggih. Tegang malinggih. Malinggih. Nggih, tiga. Oh, kalau bagus, kalau nyam nih. Nggih. Oh, terus mati jane, ya. Nggih, gelis pada enggal sabah, jadi lantas sing dah kemudian. Sip. Ya. Nyodari kali. Weh, lalu wénten sida nyamén pada kuat kewibawaan, Palungguh. Kawibawa. Hei. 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 Wan. Nggih. Bagus kali. Bagus. Caranya mirip yang idang, ada kebutuh paman, baliang, kula saya, nang tengari saya, di jatuh batu, jalan. Oh, Tuan Pena sering yang catur muka, jalan taka. Ayo, bawa. Inggih. Mang Eo. Yang. Kirale lantas kula di tengah segara, kadang aku kurang. Di tengah pasih tu. Bener. Don bila sekali Sang Hyang Baruna. Hah? Barun Sang Hyang Baruna encap di adeng. Saja. Mang Barun encap di adeng, kan? Agak selem. Tapi bagus. Lewer sing dadi kita. Tahan, ampura, ampura. Kirale lantas kula di swarga di loka, tadi aku kurang. Oh, Tuan Penas kalinyang Indra, nyalantaka. Dewa ni, anu dewa. Inggih. Hai. Hai. Yén alih lantas kola dini di jagat Ama, cara nyén kola, cara nyén? Di Ama, di Ama. Di Ama tan beda sekadi yang pecalang. Sing. Waluya kadi Raden Joni. Bagus. Bagus, sampun nganten mangiung kondén. Raden Joni sekadi wanan kamen Palungguh Cokor Déwa. Inggih, alhamdulillah bagus, putih kedas. Putih kedas. Oh, yang Wan, ya. Kita keluar ke negeri sabda, akhirnya. Nah, bagus, bagus. Yang sayur, yang sayur. Tapi, tapi. Makasih ya, Pak Yan. Nggih. Makasih ya, Pak Bagus, kalau pas liwat bagus, eh. Ah, nggih. Kalau tampak, tak bajangnya tampak-tampak susah. Susah, aduh, sedang. Ah, ada artinya tampak-tampak. Tapi nih, Kang. Tampak-tampak susah ngupain kamu. Ah. Tangan, cantik. Woi, lalu, ayo, olah tuh. Ayo, olah. Oh. Mary ada, ada Mary. Iya, anak, ini minyak kono, iya, Mang Eo, anak. Mang Eo, lah, Mang Ee alihnya. Eh, anak kono, iya, Mang Eo, kono alih Mang Eo. Harus berselap, kalau ini. Lo. Aduh. Jadi, bener itu, merah. Apa? Oh. Ogoh, ogoh. Apa dah, Wan? Tensian. Hah? Tensian. Tensian. Ogoh, ogoh. Oh, tensian. Ciri segegor, segegor semangat. Kreatif. Bedawang kéné goban juga asa sabonang enak apa. Boleh dulu. Iya, iya. Semangat itu. Luar biasa. Oh, segan gong, Bang Yang. Siapa bungut tuh? Magenep nyemak gaé, so. Kolong, kolong igal, dari ada background ogoh-ogoh. Nyak, kalau nyak pas. Pas, pas. Yén Mang Eo nyak pas, yén mula dadi background ogoh-ogoh. Zaman jani mula zaman gitu, apa né sedang viral gitu, anggon ogoh-ogoh. Nggih. Ada kéné ogoh-ogoh, ada siat, ada misi kampét ada. Oh, oh, yang, oh, oh, oh. Apa, aduh. Jangan sabut itu. Ada watang, jangan. Cek cuma gelem dong. Segera, segera. Ada kepala aku. Nggih. Ada masih. Eh, kepala aku nak misi bungut luung, sing misi. Luung, luung, bungut luung. Ini anak nyontoh, ha. Ada Pasu Mayo. Pasu Mayo. Pasu Mayo. Ada anak itu, Gedé Samplang ada. Nggih. Oh. Ada misi ada nyelelek, ada merenung di cara Mang Eo di sudah kita itu. Ada batis itu tajuh gitu. Saya nak ngomong apa? Sakit gedé. Apa? Pak lah, leng, orang tua bejek, gitu ya. Weh. Masuk ciki, Ki. Oh, nak, mulai. Nah, Mang Eo lepeng impal. Oh, orang-orang, iya. Dicekel apa sih? Nah, yang orang lepeng impal. Mana aja apa sih? Cekel apa sih? Tahu. Oh, iya, oh. Mangkin Radén Cupak sampun menang. Bener. Oh. Lawan I Garuda. Lawan I Garuda. Nggih. Napi wénten bisama sané dumun? Bukan pidan. Inggih. Nah, mirip Paman Sap, bukan tahu. Nggih, tiang agak sap sithik. Aduh, pinaka purun kala ané ada ditu di penepi siring Kediri, ané ada ditu di petuguhan Majalangu. Inggih. Yén suba anak buka kala gedé, suba ulisan kala né gedé, inggih. Yén dot koné anak buka kala, ngesing minakadi angga sarira kala. Inggih. Ngubah ané madan karakter kalané ulian dekil, inggih. Gesek pesanting bang menadi ban selué. Inggih. Mo koné kala, nunas panyupatan, nunas pangruatan deké ring ajin kala Hyang Hyang Prapa. Oh, kénten. Nah. Tapi nah yang kono harus berubah, kono maka harus rabi niki. Harus rabi, harus raja. Harus raja. Begitu? Berubah pang bagus. Nah, baju mah telung minggu sing ganti ya. Inggih. Ubah, pang pecah, banyak mawibawa, pang bagus. Sing jak il éné ya. Jelék kalau né. Jelék né baju, eh. Jani nyaluk baju minyak sanyo né. Beda. Yang i mesin cuci ya, ubah. Wah, kedas. Ini cuma, oh, yang saluk. Saluk. Sing baju né, biné. Aduh. Padahal cuma ngok jani muut néné, bin mani né. Ci terus muut, kada ci kanggo ya muut tau. Jelék kalau. Jelék, makanya yang i banyak mawibawa. Sedonén kala ngayah mai ke ama. Inggih. Poyang balin kala, sapot kala balin, inggih. Wajun kala balin. Inggih. Dasar setel kala ngelah. Wah, ini liu saja. Liu, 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 liu. Nah, iya, liu. Liu, liu. Langsung mau aku raja. Ya, il ini. Tahu kan luung, tahu. Nggih. Ah, né dasar ngelah né paling luung sekali donya jelék penyah gini. Oke, entar né besalu, né besalu. Né, kalau né saput, kalau ampun, ampun, nggih liwat ke perantan, nggih, Bos, nggih. Nggih. Nggih, kadén ngeset, nggih. Maksud pamane, nggih. Kadén lap, lap. Ini liwat, liwat. Né, belum luung, liwat. Né, makanya saput songket. Ah, benar. Songket asli. Ini songket. Né saput Prado. Oh, ini, né, Prado, né. Oh, benar, ini saput Prado. Ah. Tambah songket. Songket. Ijo ada songket. Né, né. Né. Cén songket. Né. Cén songket. Né. Songket. Songket apa né? Songket mau. Brengkeng. Ini songket mau. Ah. Né, né orang ki ke Prado. Nggih. Né pidan sun maprada deh. Oh, sun maprada. Ah, né sabut kala imang ayah agama sun maprada. Dija sun maprada, yén sun maprada itu kan ngrenep. Mangga ibu, jenengan. Ya, ngerti sih, sun maprada. Sun maprada nggih. Nah, pidan maprada cepok beganti daki kene sun maprada sing prada kala. Oh. Sun dari maprada. Hai. Ini ada nama Putri ya, Mas? Putri. Putrinya. Putri, eh. Putrinya. Putri Raharja. Puri Raharja rumah sakit tau. Ki Putri Raharja. Ah, Putri, ada orang tuh bisa saya kemar. Putra. Si. Ada. Nabi. Film kuno. Film kuno. Koko jak Minul. Ah. Oh, Koko jak Minul. Oh. Ané mani jenik. Ané lo gedé. Ah. Aduh. Ini ora. Nggih. Nyak, ya, potongan lalu. Oh, cara Yakul. Siapa cara Yakul? Dan jago wali anak, awak mau jelek. Yang ini masam. Apa sakit? Ya. Jadi mesti masam, Yakul. Kalau bani nunas icang Mang Eo. Nggih. Lalu harus ada melingga-melingga dengan. Banyak yang ajak putri. Pe prade ben pidan saget Mang Eo mencret gelem. Dua besik ané ubané Yakul ané masem. Nah. Oh, sesep-sesep balik. Nah, ané jenik masem to. Ngalih san ke amo. Mbok, sorry, Mbok, nggak kepet ya, Mbok. Adi mo, adi yo. Ning. Wo. Wo, wo, wo. Cing aja. Nah, ada solusi sebenarnya. Oke. Orang Yakult itu. Oke. Caranya bungut di pangse makeledan. Celepeng ke botol Yakult terus. So, ah. Nyapa tuh? Nyapa ada sing misi bungut? Mangkin ring purian nunas kene sik pakaian. Nah, ini ngiring nak mereka ke purian mangkin. Bir. Nggih. Ingat lantas paman, dugan ada yang makado-ado kula dini nggih. Oh, bisa mau dumune? Kula imang dadi raja. Oh. Otomatis anak kebuka kula, bajun kula maganti, nggih, rambut kula maganti. Nggih. Montor di sesukat anaké buka kolo, sida mrastayang né madan I Paksi Agung. I Duda Agung, I Paksi Agung. Duh, ané ngawé grubug. Ini di Panegara. Oh, bagus. Oh. Bagian sapunapi? Aduh, pinaka Ida Hyang Hyang Prabu. Inggih. Ngonané madan pasayepan. Énten pasaweran. Sang sapasira prasida mrastayang ya Paksi Agung. Yén ya mapawakan lanang. Inggih. Lakar ngentosin minakadi singasana né ada dini di Oh, si cara orang. Yén ada wong pawestri, sida mrastayang I Garuda Agung. Betul. Lakar semeton sareng putri nida. Ané kalintang listu ayu. Dan raga dadi menteri manjat lu. Oh, dadi menteri. Apa mirip paman kal tagih? Disukané anak buka kolo dadi raja kelemahan. Kal dadi bupati. Wéh, Pak. Kal dadi ané madan menteri, kal dadi ané madan gubernur. Inggih. Aman. Inggih. Ya. Liang sepuh anak buka kolo. Nggih. Lakar ngentosin minakadi singasana. Inggih, patut. Aduh, liang. Aduh, masih ané sempat bakal tuturang anak. Ané sungsut napi nika? Moto kolo suba ada bulan, sida anak buka kolo ngalang ya Garuda Agung. Inggih. Antuk jani atin kolo pinaka putri puniki. Raden Galuh. Sing taén nyapa kapining kolo. Aduh, engkang, ah. Ulian apa né madan, sesét bes lanting, kekil anaké buka ya. Ang, tak bagus ada munyi yang wau, oé. Setiap nyebut ngomong nyemak wajah, sanyanya yanti.